Pork? E chi sei 'o frate 'e Giorgio? E chi sei mamma? E chi sei papà? Parlate pure 'o puorco! Peppa Pork si è iscritta al conservatorio. Allora, oggi vi faccio vedere come si fanno due fatti con uno strumento in mano, così vi spagate la posa che ne capite di musica. Fatto bene? Ja da là, pigliatevi uno strumento a cranio e non vi appiccicate. P'sserè aggio pigliato duje sicchiere d' 'a spiaggia. Me roga 'ndrunato. Sti fatti si chiamano bonghette e se sonano accussì. Beh, aggio pigliato 'o bar, 'a bomba! Chiste si chiamano tamburrelle e teneno nu cazzo disegnato 'a coppa. Vire comme sonano belle, però. Maestà, nu vassoio 'e chi n'avvicina. Chesta è n'ata ammore e le scippate d' 'o Gesù vanno a 'mpazzì pe sti fatti. Oh! Io voglio pagare i palazzi! E mano 'ncopp' 'o groove, abballate 'o ritmo! Ci siete? Oh, ce 'a facite! Jamme, guagliù, voglio vedervi abballare 'ncopp' 'o groove! Ci siete? Non so come si chiama questo arnese, ma secondo me serve a fare tanti grattini. Siente Giorgio, io sincero nun 'o saccio come si chiama sta cosa, però tu puoi schiattà tutto quanto 'mmiezz' 'e pacche. Cioè, ma proprio ti va usa supposta. Ehi, sana sana int' 'o buco d' 'o culo. E questi invece come si chiamano? Quelli sono testicoli di cammelli essiccati, fanno quel rumore perché ci hanno miso 'e punesse 'a dint. Cheste so' 'e castagnette! Non è vero, il mio papà le chiama naccave, il mio papà non sbaglia mai. E voce sia. Ca tieni. A me quando stagione m'aggio fatto 'nterra 'a Puglia. Ti cade l'abbio? Fondamentalmente non si mai aiuta 'a Puglia. A voi non ci pensate, sono 'e castagnette, 'nda carta. Ah, in di meno ti da rubbi i piatti che ci cucinano. A voi, a voglio, mo attaccammo con piezz a ma fare Santa e Maron. Questo è l'ombelico del mondo, l'ombelico del mondo, l'ombelico del mondo. Avete spaccato! Signori cari, o là da là hanno miso 'o vassoio 'o magnà. Tramezzino rustici, fan canasse, frittuchine e zeppulelle. Ma tengo a vedere la musica! Quello la gente fanno tanti signori e poi appena si aprono buffet si menano i capo. Lo saccio.